mau buka warung. Maaf ya, nanti aku cepetin. Kak, aku beli. Beli apa? Seblak. Ini ya kembaliannya. Terima kasih. Minumnya apa? Es teh. Oke, bentar aku siapin. Bentar ya, aku cepetin. Ini guys makanannya. Maaf ya nggak aku review. Oke. Aku bikin minumnya dulu. Maaf ya aku cepetin. Udah. Ini guys sudah jadi. Ini ya Mbak. Dadah. Maaf ya videonya lama.